What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da.